Nous sommes sur la place principale de Guiscriff où maintenant 35 camions sont immobilisés. Une, un meeting vient de se tenir à l'instant en présence de plusieurs centaines de producteurs de lait. D'ar bemp warn-ugent a viz Mae 1972 e oa. Dek dervezh a-raok e oa staget da broduerien laezh gant grev al laezh. Herzel ar c'hamionoù laezh e departamantoù Penn-ar-Bed ha Morbihan dreist-holl, met ivez e Liger-Atlantel hag en nebeud e Aodoù an Hanternoz. Les producteurs de lait sont de plus en plus décidés donc, à ne plus livrer leur lait pour euh, obtenir donc l'entière satisfaction de leur revendication, qui est l'obtention d'un prix au litre de lait en fonction de son coût de revient, qui tient compte notamment des charges de production d'une part, et d'autre part d'une rémunération également du travail. L'ouvrier qui perd son salaire, euh, c'est exactement la même chose. Pour nous, le, le lait, c'est notre euh, salaire. Ur blasenn oa lan. Tout ar c'hamionoù e c'halle pas aller veze kaset da Gwiskriv. Ba izantet ar astenn he ha si oa e gase c'hamionoù añse quoi. Ar kep a damm da va bro Vigouden ha ba, ba Karaez eu evit nim lakaet dirak ar c'hamion bevel neton hag même dañjerus me hein, mestra parce que me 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 n'eus ket bet c'hoari drouk ar c'hamion a vez kaset e de Gwiskriv, Karaez, Pont-Abad, Kepa dam Sarnañ quoi. N'oc'h ket bet diaes amañ lakaat an dud da vont war ar grev. Bezañ bet ervat. 60 santim a litra laezh a c'houlennont digant ar stalioù-laezh prevez hag ar c'hooperativoù, pa ne vez paeet dezho nemet c'hwec'h santim hag hanter-kant. Dizec'hiñ an uzinioù-laezh a faot dezho. Gouskoude e vez dav delc'her da c'horo a saout. Petra ober gant al laezh? Reiñ anezhañ evit un tra? Strinkañ anezhañ kuit? Pe ober amann? Ar laezh ya n'eo ket bet kollet tout. Abalamour va mamm rea pa n'oa lakaet an dieneurus hag ar ribot en-dro hag amann eo bet evit ar familh hag eo bet distribuet d'an dud quoi war-dro. Va mamm met surtout da merc'hed war war ar maez n'o ket nac'het quoi. Er stourm kalet eo. A-wechoù e vez bac'het renerien ar stalioù-laezh zoken. Ar wazed a vez e vanifestiñ, met ar merc'hed ivez, pezh zo nevez. An dra eo al labour ar merc'hed en gorozout. Ar merc'hed-se edont ket habituet da vont da manifestiñ, c'hwi ket peseurt da manifestiñ memes. Da gentañ omp aet da penaos da Landerne, setu eno euh, Fachet da fachet out ar c'has da met setu droug en eno hag ya hag setu bon an traoù ne ne zent ket en-dro atav. E lec'hioù zo e sav un tamm dizemglev etre ar beizanted. E Pondi e c'houlenn lod diouto e vefe digoret ar stalioù-laezh en-dro d'an 31 a viz Mae. Alors que la situation est toujours aussi confuse ce soir en Bretagne sur le terrain. Kalet eo ar c'hoziadennoù etre ar broduerien laezh emsavet hag an industrioù. A-benn ar fin e vo sinet un emglev d'an daou a viz Even. Gounezet eo an 60 santim al litr a laezh. Ar grev zo bet seut ben al letrioù neus gwell a vin ket de benn da zom a bez de sinet en ba re all neus ket eu bep tammig quoi. Met an eus pad pemzet mestra hein. Gouskoude, nemet un nebeud sizhunioù goude e vo torret an emglev. Al letrioù n'eus ket respektet na pezh n'omp sinet ha ket pezh diaes ar c'hoavioù peizenn o letri kooperativ n'eo get ha n'eus ket respektet anezho quoi. Hanter-kant vloaz goude ez eus seizh kwech nebeutoc'h a beizanted e Breizh. Al lezennoù Egalim unan eus 2018 hag Egalim daou votet warlene a anavez e ranker paeañ ha priz reizh da beizanted evit ma c'hellint bevañ diwar o labour.